Аспорт ауаҩы дааӡоит. Махәҿала аусура, аныҟәара, абаҩрҵәыра ауаҩытәыҩса есҽнытәи иԥсҭазаара иахәҭакзар ауп. Уи иалҵшәоуп агәабзиара, алахҿыхра, ауаҩы дырӷәӷәоит, иара убас аусуразы агәацԥыҳәара инаҭоит. Ус иҳәалон афилософ, аҳақьым Гиппократ. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны ныҳәоуп, акыр зҵазкуа мшуп. Иахьа араҟа иаатит ҿыц еиҭашьақәыргылоу абаҩрҵәыратә уада. Иазгәаҭатәуп ари акырӡа иззыԥшыз ахҭыс шакәу, избанзар ауада 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аус амуижьҭеи. Уажәы акадрқәа рҿы шәыблала ижәбар шәылшоит абаҩрҵәыратә уада аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Ахәыҷқәа адәаҿы акәын абаҩрҵәыра ахьыддырҟаҵоз, амш цәгьақәа раан аклассқәа рҟны. Уи маншәаламызт, уажәшьҭарнахыс апроблема ӡбоуп. Аус зуаз аԥхьа инаргылан, егьи аиҳабыра аԥара зоузышьҭыз, иахаҵгылаз зегьы идуӡӡаны иҭабуп. Ҳара иаҳуалу убриоуп, арҵаҩцәа, абра иҳамоу ахәыҷқәа, иаҳзааиуа ахәыҷқәа, ибзианы иазыҟаҵаны аспорт азыҳәан, абаҩхатәра бзиа аадырԥшуа, аԥсуаа ҳахьӡ дырго убыс иҟалар сҭахуп. Ҳәарас иаҭахуи, зегь раԥхьа иргылан абри аспортзал аҟны ҳа ҳбызшәа иныҩлар сҭахуп, атәым бызшәақәа акәым, ҳа ҳбызшәа иныҩуа анцәа иҵаат. Ацхыраара ӷәӷәаны иаҭахын, аҳәара ҟаҳҵахьан ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан, ҳдепутат Наур Нарманиа ихьӡала ашәҟәы ҳҩит. Изылырҩааит аԥара иаҭахыз, абригада еизыркит, ремонт, ну, аиҭашьақәыргылатә усқәа мҩаԥызгоз ибзианы иҟарҵеит, иԥшӡаны, иаҳгәаԥхоит даара. Иара аспортзал амацара акәӡам, уа азалгьы амоуп, ижәбон, ара санцәажәозгьы исҳәеит. Ахәыҷқәа абыржәы абас ныҳәак анымоу, анҳамоу, иқәгылан шәак рҳәартә, икәашартә еиԥш егьи ага, гәыза аҭагылазаашьа ауп, даара ҳгәы иахәоит, иԥшӡаны ибзианы иҟаҵоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азеиԥшҵара аиурҭақәа рҭагылазаашьа хылаԥшра аиҭоит, ианаамҭоу аԥара азоурыжьуеит. Убас, абаҩрҵәыратә уада аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иныхын 7 миллионки 800 нызқьи инареиҳаны аԥара. Ари азҵаара сара схатә зҵаара акәӡамызт, сара акы сҭахны акәӡам ари азҵаара шышьҭысхыз. Ари ахәыҷқәа иртәу, ирызку усуп. Пату ақәышәҵа, ауада, шәыхәмар, шәычча, ара асценагьы иҟоуп, адиректор, ашкол адиректор иҳәеит, аҭагылазаашьа бзиа шәымоуп. Ари аҩыза ҳзыҟазҵаз даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы аҵара усбарҭа ахьӡала. Абаҩрҵәыратә уада, аиашазы, убла ргәырӷьоит. Иахьатәи ҳаамҭа иашьашәало иҟаҵоуп, еиуеиԥшым аспорттә хәмаррақәа аазырԥшуа асахьақәа рыла иҩычоуп. Аҭӡы аԥштәы акәзаргьы иҟәандоуп, уаргәамҵуам. Ажәакала, ауада ыҟоуп, иаанхаз аспорт аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ргара ауп. Ремонт ҟарҵаанӡа ари аспортзал зынӡа иҽеиӡамызт, акрыш, аӡы цәӡон, нас аныҟарҵа ашьҭахь, кыраамҭа ҳазыԥшын аиаша азыҳәан, нас ҳгәырӷьаҵәа ҳтәоуп зегьы. Акәашара аспорт замаха салоуп, каратэ салоуп, рукопашный бой ҳәа кыр ҵуеит сара, уигьы салоуижьҭеи. Ашкол аҿгьы аԥхьақәа, грамотақәа, медальқәагь сырҭоит. Абаҩрҵәыратә уада официалла ианаадырт анаҩс, ахәыҷқәа шәаҳәеит, икәашеит, ишырҳәо еиԥш, абаҩрҵәыра аԥеиԥш лашароуп. Ус анакәха, ари ашкол аҵаҩцәа ирзеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.